Governu kontinua esforsu hodi finaliza akordu hotu kona-ba ASEAN iha fulan ne'e. Vise-Ministra ba Asuntus ASEAN esplika governu kontinua esforsu hodi finaliza akordu sira ligadu ho kumprimentu ba kompromisu sira ne'ebé asume ona iha roteiru ba adezaun plena Timor-Leste nian iha ASEAN iha fulan ida-ne'e nia laran. Nune'e prosesu ne'e kontinua la'o, nune'e daudaun ne'e mós ekipa tékniku sira kontinua esforsu maka'as atu bele konklui tuir target ne'ebé mak iha. Ita tenta para finaliza hotu kedas ona iha fulan Setembru nia laran, tanba tama Outubru ita komesa iha diskusaun Orsamentu Jerál do Estadu, talvés Parlamentu la iha tempu, i agora daudaun sei resesu hela, ita labele avansa ho ajenda ne'e, maibé iha ona komunikasaun entre Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, no mós ho señór Prezidente da Parlamentu Nasionál, ita-nia distinta Prezidente Parlamentu Nasionál, i ami rasik mós lori ona dokumentus balu ba para adianta tiha kedas ona, i ha'u fiar katak oras ne'e daudaun ekipa legál sira haree hela, i balu baixa ona ba Komisaun B, para depois Ministériu dos Negósius Estranjeirus bele bá halo esplikasaun ba iha audiénsia públika Komisaun B. I depois ami hein kuandu bainhira resesu remata, fila fali mai, plenária funsiona normál, Ministériu dos Negósius Estranjeirus ho ministériu relevante sira seluk ne'ebé ke tutela, ne'ebé ke sira mak sai hanesan ezekuta akordu sira-ne'e, sei bá halo esplikasaun sobre elementus detalladus ba kada akordu sira ne'ebé ke ita kompromete ona atu implementa, tanba ita tama hanesan nasaun membru ASEAN, ita mós iha responsabilidade atu implementa akordu sira-ne'e tuir rekizitus ne'ebé ke estipula iha kada akordu. Governante ne'e esplika sei iha tan akordu kuaze 10 resin mak lori ba Parlamentu Nasionál hodi konklui akordu hotu ne'ebé iha. Sei iha tan, sei iha tan, ne'e la'ós ikus ona lae, i sei iha tan akordus lubuk ida ke sei tenke lori ba Parlamentu. Sei karik hira mak seidauk? Ha'u la iha númeru serteza, mas por volta de mais de 10 e tal, hanesan ne'e. Tuir kalendáriu ne'ebé mak fó sai, adezaun Timor-Leste nian ba membru plenu ASEAN iha loron 26 fulan Outubru ne'e. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.